Mau terbang kemana, Bu? Mau terbang ke Swiss. Ke Swiss. Sudah siap penerbangannya? Belum. Belum. Ibu mau pesan apa nanti makanannya? Hamburger. Hamburger. Minumannya? Ada ini siapa ya? Pelayan atau Ada penanya orange ya? juice, ada kopi. Ibu pasti nggak minum kopi. Ada susu juga. Atau mau ice cream? Es krim. Ice cream. Es krimnya nanti mulai di pesawat, bukan salah saya. Gak apa-apa. Ibu boleh kok makan es krim di pesawat. Boleh po. Boleh. Ora-ore. Kakak tahu nanti penerbangan ini dalam ketinggian berapa? 7.000 kaki. Kakinya siapa nggak tahu, Papi. Kakinya papi. Siap mau penerbangannya, Bu? Belum. Belum siap. Ibu nunggu apa? Ibu nunggu makanan saya. Nunggu makanannya. Makanannya nanti diantar, Bu. Kan dimasak dulu. Nanti 1 jam nanti. Iya. Ibu udah lapar sekarang. Pak, gimana ya cara lepasin sabuk ini? Saya nggak Ibu jadi belum ikut bisa. ini. Kembalikan tiket saya. Gimana sih? Kalau nggak bisa pasang, kembaliin tiket. Hei. Kan udah mau berangkat, Bu. Biarin aja lah, Bu. Gue bisa lepas. Ya, Bu Sita. Pelayan ini nanti kita mau kemana sih? Kita akan ke Swiss. Pasti melewati Eropa, Bu. Ibu tahu kota-kota di Eropa apa aja? Iya ding, ada ding, apa itu namanya kotanya? Prancis sama Italia. Iya, akan melewati kota itu. Ini butuh berapa jam? Ibu mau turunnya di Swissnya? Gak mau turun yang lain? Enggak. Gak mau. Ya udah kalau nggak apa-apa gitu. Itu AC-nya dihidupkan, Bu. Di atasnya itu AC-nya. Mana? Itu di atas Aku itu. terlalu pendek. Ya nanti saya hidupkan ya, Bu. Sebentar. Titit titit. Nah, udah dingin kan? Masih panas, Bu ya. Berarti Ibu perlu yang dingin sekali ya. Ibu baca-baca majalah dulu sambil menunggu. Mana majalahnya? Mana? Oh, majalahnya lupa belum dicetak, Bu. Belum dicetak. Masa pesawat punya majalah kagak ada pun cetak. Iya, pesawatnya lupa nyetak pesawat. Pesawat majalah. Pesawat ini saya beli rating 1 loh nanti. Ibu sabar dong di pesawat. Sabar. Ya, Koper dingin kan? saya di mana? Kopernya ada di belakang, Bu, di sana. Di belakang pun di bawah. Ya di bawah, Bu. Ini pelayan Ibu, gimana? Ibu tadi kopernya warna apa? Warna pink. Warna pink, bukan warna kuning. Ibu kayaknya ada 3 koper tadi. 2. 2. Oh, 2 pink sama kuning tadi kopernya. Enggak. Jadi Pink sama hitam. pink sama hitam. Terus Pak, ini kapan ya berangkatnya ya? Katanya di HP saya jam 7, ini sudah jam 7.30 yo. baru Udah telat lewat 30, Bu, belum 1 jam. Akan mulainya kan 7 pas. Oh, boleh lah, Bu. Ya. Saya nunggunya berapa jam lagi nih? Nggak ada pelanggan, nggak ada pelanggan, nggak ada pelanggan, nggak ada Iya. pelanggan. Kan pesawatnya memang kosong, spesial buat Ibu aja yang berangkat. Ibu sendirian aja di pesawatnya sama ada itu pilotnya yang mengantarkan ke Swiss. Pilotnya mana? Di depan. Nanti kita ke depan, Bu ya. Ibu mau ke depan lihat pilotnya? Ayo. Mau.